Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, Abu Janda atau Permadi Arya. Ang ndak usah bela-bela Islam. Tiok sabanta mangecek bela Islam. Tiok sabanta pakai kopiah. Den tanyo ka ang ciek, ado surang pun ulama yang dakek ang ndak? Ado satu pun ulama besar yang duduak di sampiang ang, yang bela dak ang? Sok-sok tiok sabanta baco-baco Al-Quran. Ndak ado nan batua baco tu, salah sagalonyo. Tiok debat ang jo ulama-ulama, ndak ado ang manang doh. Tak cebong tu yang pakainyo. Yo, mangaleh pempek cocok ang, ndak cocok jadi ustaz doh. Nah, waktu debat samo Felix Siauw lai takana dek ang. Dipaingak-ingaknyo dek Felix Siauw. Sok-sok hebat lah mangecek. Iko ko bendera, iko panji Rasulullah. Iko ko panji Rasulullah, ha, yang ado di museum daerah ma lah tu. Sok-sok mangaku sok kuaik lo mangecek ko. Nah, rupo salah. Ruponyo bendera Usman. Jadi jan sok tahu. Awak utak, utak cebong. Cebong tu lai tahu ang utaknyo isinyo, cirik isinyo. Sia nan ka ang bela-bela ya. Ndak ado urang Islam yang terwakili oleh waang tu, den kecekan ang. Urang kapia nan ikuik ang. Kawan ang urang-urang kapia sabananyo. Kapia Marutai. Apo lai? Yang ma lai? Aden, walaupun aden bukan Islam yang taat, tapi aden ndak nio mamburuk-burukan agama aden doh. Ndak nio aden nampan bodoh den ka urang doh. Waang indak, gaya bakopiah tadi. Sok-sok bahasa Inggris, sok-sok hebat. Cuma karajo manjadikan Islam sajo nyo. Ndak ado pun satu tindakan yang menguntungkan untuk Islam doh. Jadi ndak paralu ang nak babunuah di urang Islam di siko doh. Ndak paralu ang sok-sok hebat bela-bela Islam. Enggak ang sia nampan ka urang nyo.